Xalo merheba, ti senî? Merheba, çimûn ser, Allah razî bo, keyf hal ti, dirim ti, lemûn ti çimya. Allah razî. Allah destegîr bo. Teşekkür kena, Allah razî bo apo. Apo, ti eşkên xwu ma bid sinaşnayîş, ti kum ca ra yî? Ez Tapalon a ya, ez laj Mehmedî Tayîr a, ez ap şima ya. Ondan sonra şima warzay min ê, la ma pîyor xerîb nî, ma yo aqirba ya. Numê tu xêr, numê xwu zî vaj. Numê mi Hesen, soy ismî mi Beklen. Tapalon ra yî. Tapalon a ya. He. La. Apo, tu va ez şima rê yo hikaye vaj. He, mesela vaj. Evet. Ti eşkên mesle xwu ma rê vaj. Ma şima rê yo mesela vaj, wa pê qirr ma bîyer. He. Qirbûnê cêk ben nîben, yo zamûn cêk ben nîben, yo pîr bena, yo pisîng bena. He. Pîr û pisîng dûr ra şîn vêr derî, lezon ra kinco şuên, pîr vuna vana pisîng vuna şu yo ti şit mi kera germi vuna şu şito mi ko bîya. Pisîng a şina, pisîng senî şito mi kena hîn nêzon. Pisîng şina şit xwu wena, mîzê xwu kena zerê tencirî, gî xwu kena silonê adir. Eyvah, eyvah, eyvah. Dona ra yena. He. Dona ra yena, binê çand deqe ser şin, pîr vuna pisîng ti şito mi kerd, vuna ê mi mi kerd. Vuna îtwarê xwu pê nona, vuna ez ê şî boyn tira, vuna dê raşta mi kerdî ke. Şina yena, tencere zifla ho uca. Ekmela bîn zê ha tede o, gîyê ho mîn wele adir do. Allah Allah, vuna pisîng şit wer, qey vat mi şito mi kerd. Vuna ra yena ver derî vuna, ya vana yê ver derî ca keno şên. Vuna pişê, pişê, pişê bîya sarê tu bîş. Pişê de durma ya vana nîyaw, nîyaw, nîyaw. Wulay pisîng tepişena, binê dest kena paştê yê, vuna sarê tu şkena. Ama req o kena o dest dona gueçê yê, gueçê tira kena. Tira kena, pisîng qîrena, wîrena, tila, teqlon erzena, vana tu gueçê mi kişta, ez kişta. Vana nîya vana, tu şit mi wer, vana wulay ez tu kişena. Pisîng tira dest ra vecîyena, şir pêcena. Şir pêcena. Şina uca nêwkena, xeylek nêwkena, nêwkena, hona pêser yena, vana pîrê mekir, vana gueçê mi bid mi, vana ez xwu şina kê xalon xwu, tu ez kişta, vana ez kê nêvînena. Pîr vana wele derê tu şit mi wer, vana tu şit mi şu bîya, ez gueçê tu bî te. Allah Allah, vana şit tu ça, vana çar ona bîya, şu şit mi bîya. Vana ra şina, şina, şina ver yo monga. Qîrena, wîrena monga ra vana, hal mesle min pîr îna vana, bine şit bi me ber bîlce vana, wa. Gueçê min min, şina kê xala, kê nêvîn. Monga vana pisîng. Monga vana pisîng, ti gereka baş bîl bike şit bî te. Ez bîye baş senî şit dola. Dola ra şina, vana hew şina ver yo merg. Yo merg, ha uca şina mergê vana vaş bid me, ez bana dona monga, monga şit dona me, dona pîr, pîr gueçê min dona min, şina kê xala. Mergî vana la ez bîya têşon, ti gerek ok bid me, ez baş bid. Ondan sonra ina vana sek, vana wela şêr ver derî mela, bera ok bîya bid me. Dona ra şina ver derî, ver vay, şina uca ok wazana. Ok zî ha yo yena, ay yenî ra ok wazana, yanî zî vana îlla kêne gerek bêr mi ser gueven bîre zî ma. Allah Allah. Ok bî. Yanî kêne gerek bêr mi ser gueven. Bêr mi ser kay bikir, gueven bîre zî ok bî te. Yanî ok serdin idi ben. Demek ok serdin, şita, Allah Allah, vana ker zor. Vana wele zor çi, vana qol ma anê. Dona ra şina mesela yo pir kêno vînena, ayna vana, ay vun wele şima ti ma gerek qundiron bîr. Ondan sonra ma bîye. Allah Allah, kêne ez qundiron wazê. Hala dona ra şina. Dona ra şina soldêr, solun berzenna. Şina soldêr zet vana hal mesela îna vana tu çand citê qundiron bidêr zet bir bir kêno kênê ser yenîya reqas kay kên, yanî ok dona, bena dona merg, merg vaş dona, dona pîr, pîr şit, şit bena dona monga, dona pîr, pîr gueçê min nona mina, dona şina key xalo. Yanî zî vana wele ti gereka hakim biyarî. Ha, kênê vun. Kênê vun şima gereka hakim biyarî, ma birg, ma biye kay bir. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ez se kî? Şina uca yo kerg vînena, kerg ra vana, kerg vana la ti qut bid mi ez hakim bî te. Kerg iz qut wazena. Kerg qut wazena. Dona ra şina gêrena, gêrena cêk yo kîye embar, falon ca xele est. Şina ver uca vana embar, ho pir xele vana, şu ver embar, wa xele bir, bir, bir kerg. Şina ver embar, embar on xele don ci bena dona kerg, kerg hakim dona ci dona keyno kêrê şin ser yenîya reqas kên, solo dona pay pîyorin qeynena, direkt şina bena dona pîr, Pîr gueşê nona pa, dona ro, kena cehel vona şina kê xalo. Ma va şiyer zaf, şiyer ser dew ma, şiyer lê gol ma cuarîn. Şina uca yo hewza uca. Vêra hewza ra vîyarena ra, hend vîyarena yo heş cuar ome. Gole, yanî, heş. Ê, gole. Ê, gole o. Hend vîren heş cuar ome na pisîng dima vun herê ti şina ça, wela ez tu wen. Ya vuna vak, vak bira heş qayş min me, vuna xwu ra şina kê xalo. Vuna tay xerxal ça ra ard bil min o, vuna pîr oxir o. Vuna bira heş wela kotana gual, vuna xerxal min gueça ome, la kom xerxal bê me? Vuna ti şuxur gual kena sera. Vuna ya vîyarena ra heş xwu erzen gual. O ya xebera, xelîsîyena şina, heş têle gu kerd şut, mi tira vaj, mi ca verda ez ome, mi yo têşt helal viraşt, mi vera kerd raşt, ma pîyorin pîya werd, ma şî kî.